So how do you say good morning in Thailand? สวัสดีตอนเช้า It's a bit long Well, Lin Chao. I'll just stay in Thai first and then I'll Sure, introduce you yeah okay sure. Go ahead. yeah สวัสดีค่ะทุกๆคนในวันนี้นะคะโอปอกับพีชนะคะจาก VCEC นะคะก็เรามาพร้อมกับสถาบัน Sprott Shaw College นะคะซึ่งเป็นสถาบันเอกชนที่เน้นด้านทางสุขภาพนะคะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าสาย Healthcare นะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลเด็กหรือว่า ECE นั่นเอง Early Childhood Education นะคะซึ่งวันนี้ค่ะไมล่านะคะก็คือจะเป็นตัวแทนสถาบันในการที่จะพรีเซนต์รายละเอียดคอร์สต่างๆแล้วก็แนะนำเส้นทางการที่จะมาเป็นพยาบาลที่แคนาดาด้วยนะคะหากนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองท่านใดนะคะมีคำถามระหว่างสัมมนานะคะทางเราจะมีช่วง Q&A นะคะหลังจากไมล่าที่พรีเซนต์เสร็จแล้วนะคะซึ่งดังนั้นทุกคนสามารถที่จะถามตอบกันได้ในภายหลังนะคะก็ในระหว่างการพรีเซนต์ตอนนี้นะคะรบกวนปิดไมค์ไว้ก่อนนะคะถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วนะคะเราเริ่มกันได้เลยค่ะ Hello and welcome everyone. First, I want to thank you for taking the time in Saturday morning in Thailand time and Friday night in Vancouver to join us today. I'm pleased to introduce you all to Myla, a representative from Sprott Shaw College. May you please introduce yourself, Myla? Hi everyone, I'm Mila. I am the marketing manager for Southeast Asia. I'm very happy to be the speaker for tonight's webinar. So I hope you will be learning more about Sprott Show programs. So yeah, looking forward to see you here in Canada soon. All right. So welcome everyone. I'll start my first slides. This is my name. And I'll start with the Sprott Shaw College introduction. We are actually in the industry for 120 years already since 1903. So the Sprott Shaw College is one of the oldest college in British Columbia. So this is how we look before and then of course now. So to add that, so we are actually in under CIBT Education Group. That's our mother company. And under CIBT Education Group, we have 4 businesses under this umbrella. I mean, mother company. We have Sprott Shaw College. We also have VIC or Vancouver International College. We also have our own Sprott Shaw Language College. And of course, we also have our sister company who is handling all our real estate property, which is Global Education City. อือฮึก็อันนี้นะคะก็คือ Sport Show เนี่ยอยู่ทั้งมีทั้งตั้งแต่ Sport Show เป็น language นะคะหรือว่าเป็น GEC แล้วก็จะเป็นทาง VIC ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะอือฮึ Okay, so we have 16 campuses around British Columbia. So this is our location. So Opal, just as stated. Sure อันนี้นะคะก็คือจะเป็นโลเคชันที่มีทั้งหมด16แคมปัสหรือว่า16โรงเรียนใน BC เลยนั่นเองค่ะ All right, so some of the photos from the อือฮึ campus. อืมอันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะที่เป็นตัวอย่างของในเรื่องของโรงเรียนนะคะ So this is our student residences. So since we also have a sister company who's handling our real estate. So in Vancouver alone, we have more than 16 buildings around British Columbia. อือฮึ So this is some of our buildings. So you can translate that one for them. เนี่ยอันนี้ก็คือด้วยความที่เขามีพาร์ตเนอร์ในเรื่องของอสังหานะคะเขาก็จะมีเป็นแบบว่าตึกที่ให้นักเรียนเช่าเป็นเรื่องของ resident หรือว่าเป็นตึกของเป็นหอในนักเรียนนั่นเองค่ะเนี่ยนี่ก็จะเป็นรูปตึกแล้วก็รูปภายในนะคะ Right, this is how it looks like. อืมอันนี้คือจะเป็นแบบที่ข้างในที่เกิดข้างในของตึก Okay, so let's start with our main program. Okay.
So I'll talk about first the healthcare programs. So before I start with the healthcare programs, I'll let you understand the healthcare team structure in Canada so that you will understand more how it works here in Canada. So would you like to translate that all for them? อันนี้นะคะก็คือเขาจะมีการบอกโครงสร้างนะคะว่า healthcare หรือว่าเป็นโครงสร้างของสายงานทางด้านสายสุขภาพเนี่ยค่ะของที่ประเทศแคนาดาเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองค่ะ All right. So for those who don't have any background in the healthcare industry, if you are high school graduate or you completed a program or a course in your home country from business or whatever course that is not related to healthcare, the first level that you can take in Canada is healthcare assistant. So healthcare assistant is for those international students who don't have any background or have a little background in the healthcare industry. ก็คืออันดับแรกนะคะจะเป็น healthcare assistant นะคะก็คือเหมือนเป็นผู้ช่วยทางด้านสายสุขภาพนะคะอันนี้จะเหมาะกับคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อนเลยนะคะหรือว่ามีประสบการณ์นิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของสายสุขภาพนั่นเองค่ะดังนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นเลเวลแรกที่หลายๆคนจะสามารถเริ่มมาได้ก็คือจะเป็นเหมือน assistant หรือว่าผู้ช่วยก่อนนั่นเองค่ะ All right. And then this course is at least 7 months to 1 year. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นขั้นต่ำอยู่ที่7 เดือนจนถึง1 ปีค่ะ All right. So the main job responsibility as a healthcare assistant is morely taking care of elderly patients. ก็คือสำหรับการที่เป็นผู้ช่วย healthcare หรือว่าเป็นผู้ช่วยทางเรื่องของสายสุขภาพอะค่ะก็เขาก็จะดูแลในเรื่องของ elderly patient หรือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีอายุสูงแล้วนั่นเองค่ะ All right. So the second level for healthcare structure is practical nursing. You call yourself a licensed practical nurse if you already passed the board exam and the skills exam. อันต่อไปนะคะที่ขึ้นไปได้เนี่ยก็คือจะเป็น LPN หรือว่าจะเป็น Licensed Practical Nurse นั่นเองก็คือจะเป็นเหมือนพยาบาลนั่นเองนะคะซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องผ่านในเรื่องของการสอบ License มาก่อนเหมือนกันนะคะ So this is a 2-year program. อันนี้ก็จะเป็นคอร์สที่2 ปีค่ะ For practical nurse, their main responsibility is purely to guide the healthcare assistant. So healthcare assistant is under the supervision of a licensed practical nurse, and licensed practical nurse are the one taking care of all stable patients. Okay, they don't take LPN or licensed practical nurse do not take care any critical cases of patients. So they always take care all those stable or stabilized cases for patients. It could either be elderly or adults or children. Okay, so that's the definition of practical nurse. อันนี้นะคะก็คือLPN เนี่ยจะแตกต่างกับอีกตัวหนึ่งมันเป็นตรงที่ว่าตรงของระดับเนี้ยค่ะเขาก็คือจะเป็นเหนือผู้ช่วยทางด้าน healthcare หรือว่าเป็นผู้ช่วยทางด้านของสายสุขภาพเมื่อกี้นะคะ Critical means like they have heart problems or RN or the nurse, the registered nurse are the one taking care of that patients. For licensed practical nurse, they're more like a nurse assistant. So they are not allowed to take care of any critical patients, which is, for example, in the ICU, those patients with all the tubes thing. So they do not take care of those patients. They always take care of patients for long term. For example, elderly people with diseases like diabetes, those kind of things, not so critical. ก็คือจะแบบว่าไม่ได้ดูแลเคสที่แบบหนักมากเหมือนแบบว่าอยู่ใน ICU หรือว่าเป็นเคสของเรื่องของโรคหัวใจหรืออะไรเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นเคสทั่วไปที่อย่างเช่นเรื่องของเบาหวานแล้วก็เป็นเคสอื่นๆที่เหมือนผู้ช่วยพยาบาลหลักอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะโอเค
All right. So next, so you see the level of educations for healthcare assistant is only 1 year. But if you want practical nursing, it's a 2-year course. And the next level will be registered nurse, or those who are completed bachelor's degree of nursing or Bachelor of Science in Nursing. So this is a 4-year study followed by passing the licensure examination. อันนี้นะคะก็คือขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะเป็น RN หรือว่าเป็น Register Nurse นะคะที่เรียน4 ปีก็คือเมื่อกี้ License Practical Nurse เราจะเรียน2 ปีนะคะอันนี้ก็คือแบบว่ามี License เป็น Register Nurse แล้วนั่นเองค่ะ So in this scenario, you can definitely understand why registered nurse, in terms of salary, they get more because the job responsibility is very intense. So registered nurse are the one handling all licensed practical nurse and healthcare assistant. So the nurse or the RN is the one actually in charge of all the stations in the facility. So he or she will be the one to manage all facilities and all under her. Okay, like practical nursing is under a registered nurse, and healthcare assistant too is under registered nurse. So that's why registered nurse, or they call it like in charge nurse during the time that they are working in the facility. So she is the one deciding everything for the good of the team. So can you please explain that to them? Sure อันนี้นะคะก็คือเขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมRegister Nurse เนี่ยได้เงินค่อนข้างเยอะมันเป็นเพราะว่าเขาจะดูแลบุคลากรทางแพทย์ไม่ว่าจะเป็นLicense Practical Nurse หรือว่าเป็น Healthcare Assistant หมดเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอยู่ภายใต้ของ Register Nurse นั่นเองดังนั้นเขาก็จะมีหน้าที่ดูแลแล้วก็ดูแลความปลอดภัยเป็นมีความรับผิดชอบทั้ง License Practical Nurse แล้วก็ Healthcare Assistant นั่นเองแล้วเขาก็จะสามารถดูแลคนไข้ได้ทั้งหมดเลยค่ะAll right. So, and then if you want to upgrade from registered nurse from an RN to any above level than RN, we call it nurse practitioner. Nurse practitioner is the one who completed a master's degree in nursing. And this nurse practitioner is a very independent nurse. When I say independent, it means that they can act like a doctor. Okay, they don't need a doctor. For example, they can prescribe medications, which is an RN or a registered nurse cannot do that. But nurse practitioner, they can prescribe medication, and they can also read lab results or laboratory results. So these are some of the job responsibilities that the nurse practitioner can do than the RN. Nurse Practitioner นะคะก็คือจะเป็นแบบที่จบปโทของทางพยาบาลนั่นเองเนาะซึ่งสิ่งที่เขาจะสามารถทำได้ค่ะก็คือจะเป็นในเรื่องของการออกยาเป็นออกใบสั่งยาให้ได้นะคะแล้วก็เหมือนตรวจโดยที่แบบอยู่คนเดียวได้โดยที่ไม่ได้มีหมอนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นอันที่สามารถทำได้ซึ่งRN หรือว่า Register Nurse อะค่ะจะไม่สามารถที่จะออกยาหรือว่าเป็นเหมือนแบบว่าอ่าน lab อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้นั่นเองนะคะก็คือจะเป็นแค่ Nurse Practitioner นะคะที่จะเป็นแบบที่ว่าเหมือนอยู่คนเดียวโดยที่ไม่ได้มีหมอได้แล้วก็ตรวจสอบตรวจโรคอะไรอย่างเงี้ยได้อะค่ะ yeah Okay, so let's move on to the programs that we offer. So Sprott Shaw College offer all types of healthcare programs. So for healthcare assistant, we offer 2 programs for healthcare assistant. One is only the 29 weeks, and the other one is 66 weeks. You might wonder, what is the difference between the two? It's the same qualification. It's just the duration is longer for international students, because obviously this is designed for international students. So 66 weeks is roughly around 1 year and 2 months, including the co-op. Co-op means a paid work placement. Okay.
For healthcare assistant, the 29 weeks, this is designed for domestic students. So we don't take a healthcare assistant for international students. So all international students are enrolling this one, healthcare assistant in internationally educated with co-op. ก็คือเริ่มแรกนะคะที่เป็น healthcare assistant สำหรับคนที่ไม่ได้มีแบ็กกราวด์ทางด้านหรือว่ามีประสบการณ์ทางด้านสายสุขภาพนะคะก็จะเริ่มได้เป็น healthcare assistant ตรงนี้เนาะซึ่งอันแรกกับอันที่2อะค่ะจะแตกต่างกันในเรื่องของระยะเวลาเรียนนะคะก็คือมี29อาทิตย์กับ66อาทิตย์หรือ1ปี2เดือนนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะถ้าเป็นนักเรียนต่างชาตินะคะเขาจะให้เข้าตรง co-op ก็คือเป็น healthcare assistant กับ co-op ที่เป็น66อาทิตย์นะคะตรงนี้มันเป็นเพราะว่านักเรียนจะได้มีตรงco-op หรือว่าเป็นแบบที่มีช่วงในการทำงานฝึกงานแบบที่ได้เงินนั่นเองนะคะซึ่งแบบแรก healthcare assistant แบบแรกที่ไม่ได้มี co-op เนี่ยเขาจะให้สำหรับเด็ก domestic หรือว่าเป็นเด็กที่อยู่ที่แคนาดาแล้วนั่นเองค่ะ Okay, and we also offer practical nursing. This is a 75 weeks program. So these are all the fees here on the right side. We also have postgraduate certificate in nursing with co-op. This is designed for licensed nurse in their home country who wants to become a licensed nurse in Canada. So this is an 81 weeks program. We also offer community support worker social services, mental health and addiction worker, medical office administrator, health unit clerk, pharmacy health assistant with practicum, and of course, we also have dental assistant. อันนี้นะคะก็นอกจากเมื่อกี้ที่เป็น healthcare นะคะก็จะมีเป็น clinical nursing ที่มี75อาทิตย์นะคะแล้วก็ postgrad certificate ในเรื่องของ nursing ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเอามาช่วยในเรื่องของสำหรับคนที่มีเป็นพยาบาลอยู่แล้วที่ไทยอย่างเงี้ยค่ะจะสามารถที่จะมาเปลี่ยนในเรื่องของ license ที่อยากที่มาทำงานที่แคนาดาเนี่ยจะต้องสามารถลงคอร์สนี้ที่เป็น postgrad certificate ของ nursing ได้นะคะแล้วก็ที่ Sprott Shaw เองก็จะมีทางด้าน community support นะคะทางด้าน mental health นะคะแล้วก็เป็นแอดมินทางฝั่งแบบว่า medical office นะคะแล้วก็จะเป็นทางเรื่องของการยานะคะ pharmacy เนาะแล้วก็จะเป็น dental ก็คือเป็นเรื่องของการทำฟันที่เป็นผู้ช่วยนั่นเองค่ะ All right, so let's just go through the requirements for healthcare assistant. So again, we offer 2 programs. So regular one is 29 weeks and the other one is 66 weeks. So for international students, you fall under this category, okay? So for English requirement, this is a mandatory requirement. This is not Sprott Shaw requirements, but this is Health Ministry of Canada requirement. Why? Because later on, when you finish your healthcare assistant program, you will be registering your license to the registry office, and registry office needs IELTS. โอเคอันนี้นะคะก็คือจะเป็นเหมือน qualification หรือว่าเป็นเหมือนคุณสมบัติที่ถ้าเกิดว่านักเรียนอยากที่จะมาเรียนในสาขา healthcare assistant ตัวนี้นะคะซึ่งเราจะดูฝั่งขวามือที่จะเป็น66อาทิตย์นะคะก็คือเรียน25ชั่วโมงต่ออาทิตย์ตรงนี้เนาะตรงนี้ค่ะภาษาที่เขาจะต้อง require หรือว่าที่ต้องการนะคะจะเป็น IELTS นะคะก็คือเป็นตามนี้เลย IELTS CLB หรือว่าเป็น CLB นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะจะมีเป็นเรื่องของแต่ละแบรนด์ก็จะแตกต่างกันตรงนี้มันเป็นเพราะว่าไม่ใช่ว่าSprott Shawมาตั้งแบบนี้นะคะแต่ว่าเป็นในเรื่องของกรมสุขภาพของแคนาดาค่ะที่เขาจะต้องใช้ IELTS ในภายหลังเวลาเราขอไลเซนส์นั่นเองค่ะ Okay, for English requirements, so let's compare the 2 programs. So this is the English requirement. These are all accepted English exams. So you can choose from these exams, but I think in Thailand, they are more familiar with IELTS or IELTS and TOEFL. Okay, so this requirement is only for regular, this one, okay, the 29 weeks. So you see, for IELTS, they need 6 in listening, speaking 6, writing 5.5, and reading 5.5. อันนี้จะเป็นแค่ของ regular หรือว่าเป็นของฝั่งซ้ายที่จะไม่ได้เกี่ยวกับเรานะคะ So remember the regular because these are designed for domestic. So the IELTS is kind of higher here. They require 6.
But if we talk about healthcare assistant internationally educated with co-op, the IELTS requirements for this one is below 6. So we only require 5.5 for listening and speaking, and writing at least, and writing and reading at least 5. อันนี้ก็คือจะเป็นอันที่สำหรับนักเรียนต่างชาตินะคะที่เขาก็จะลงถ้าเป็น healthcare assistant ก็จะลงเป็นคอร์สนี้นะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะเขาจะต้องการภาษาที่น้อยกว่าทางฝั่งเมื่อกี้ที่เป็นคนที่อยู่ที่นี่เนอะดังนั้นตรงเนี้ยค่ะเขาก็ต้องการต่ำสุดเป็น IELTS 5.5 ในเรื่องของแบนlistening speaking นะคะแล้วก็เป็นแบนเขียนการอ่านเนี่ยก็จะเป็น5นั่นเองค่ะเป็นเรื่องของเป็นขั้นต่ำค่ะ yeah So I believe IELTS has 2 modules. One is general training and the other one is academic. For healthcare assistant requirements for IELTS, we only require general training, not the academic. โอเคอันนี้นะคะคือที่แตกต่างกันเนี่ยเราจะใช้เป็น general ของ IELTS นะคะจะไม่ใช่เป็น academic เหมือนที่อื่นนะคะถ้าเกิดว่าเป็นของ healthcare ตรงนี้จะใช้เป็นของ general นั่นเองค่ะ Okay, so this is very important, okay, the English requirements. So for those who wants to enroll for this program, they have to take the IELTS first. ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากเรียนคอร์สนี้นะคะจะต้องมีผลคะแนน IELTS ก่อนนั่นเองค่ะที่จะเป็น general. So we also have practical nursing. So again, this is a 75 weeks program. So the study hours is at least 25 hours per week. And then your practicum will be 20 weeks. The total program fee for the whole 75 weeks is 42,208.32. And this is, again, for all healthcare programs, IELTS or English exam is a requirement. For practical nursing, these 2 English exam are accepted. So for this one, we don't accept general training, but we require academic IELTS. โอเคถ้าเกิดว่าสนใจเป็น practical nursing นะคะก็คือเป็นอันดับที่ขึ้นลงมาจากเมื่อกี้เป็นที่เป็นassistant healthcare assistant เมื่อกี้นะคะก็ practical nursing อะค่ะจะมี75อาทิตย์นะคะแล้วก็เรียน25ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะแล้วก็มีการเป็น co-op หรือว่าเป็นทำงาน20อาทิตย์นั่นเองนะคะซึ่งค่าคอร์สทั้งหมดนะคะก็จะเป็น 42,000 ประมาณที่42,000 ตรงนี้นะคะซึ่งภาษาอังกฤษที่จะแตกต่างกันก็คือเขาจะรับ IELTS ที่จะเป็น7นะคะแล้วก็แบนอื่นก็จะไม่ต่ำกว่า 7 แล้วก็ 6.5 ถ้าเป็นแบนเขียนเนาะอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้จะรับเป็น academic นะคะ All right. So for IELTS, you can see here, there's quite a very high requirement for IELTS because we're talking about nursing here. When we talk about nursing, expect that the English requirement is very high. So we require 7 for listening and speaking and reading, and then at least 6.5 for writing. ด้วยความที่เป็นพยาบาลนะคะเราจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับคนไข้ค่อนข้างเยอะเนาะดังนั้นตรงเนี้ยค่ะเขาก็จะต้องการภาษาอังกฤษที่สูงขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะ All right. So we also have, so if you finish healthcare assistant program, you can also take our practical nursing access. So remember here, practical nursing is 75 weeks. But if you finish healthcare assistant and you want to upgrade to practical nursing, so you will have the chance to shorten it. So it will be just 61 weeks only. If you finish healthcare assistant plus practical nursing, so you will enroll for this program, practical nursing access, provided you actually meet these requirements. So for you to take or to be qualified to take the practical nursing access, first, you have to complete the healthcare assistant internationally educated with co-op, and then work in the industry or work in a facility for at least
6 months to 1 year, because this one we require at least 600 hours of your work experience. It means that after you graduate as a healthcare assistant, you work full-time in the healthcare industry, and at least you accumulate 600 hours in your work experience in the clinical area, and then you meet the IELTS requirements for practical nursing access, then you can enroll for this one. And it will only take you 61 weeks to finish. And then after that, you can take the licensure examination. And if you pass, you will become a licensed practical nurse. โอเค อันนี้นะคะสำหรับคนที่จากเมื่อกี้ที่เราเห็นว่า practical nursing ที่คอร์สทั้งคอร์สนะคะมันจะอยู่ที่อยู่ที่75 อาทิตย์นะคะตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราเรียนมาตั้งแต่ healthcare assistant หรือว่าคอร์สแรกของเขาเลยอะค่ะแล้วอยากที่จะอัปเกรดหรือว่าอยากที่จะเรียนต่อในด้านของ practical nursing อะค่ะเขาจะเหลือ61 อาทิตย์เท่านั้นแต่ว่าก่อนที่จะถึงตรงนั้นนะคะเราจะต้องผ่านในเรื่องของrequirement หรือว่าคุณสมบัติก่อนว่า1เลยจะต้องทำงาน600 ชั่วโมงนะคะในส่วนของเรื่องของพยาบาลหรือว่าในส่วนของ healthcare นะคะ600 ชั่วโมงแล้วก็ภาษาอังกฤษต้องเป็น IELTS Academic 7.0 แล้วก็เป็นเงื่อนไขตามเมื่อกี้นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราผ่านทุกอย่างแล้วก็มาเรียนเป็น practical nursing 61 อาทิตย์อะค่ะเราจะสามารถมีสิทธิ์สอบเป็น license CPNRE หรือว่าเป็น license เพื่อที่พอเราสอบผ่านแล้วค่ะเราจะได้เป็น LPN หรือว่า license practical nurse นั่นเองค่ะ All right. So next is we also have other programs. So let's discuss about the English requirement for other healthcare programs. The community support worker, social services, you don't need to take IELTS, but you just have to pass our English assessment exam. This is done online. Can you please translate that one, Opal? Is it free for your assessment? Yeah, that's free. โอเคก็ถ้าเป็นโปรแกรมอื่นนะคะก็อย่างเช่นจะเป็น community support worker นะคะก็ตรงนี้จะไม่ต้องใช้ IELTS นะคะแต่ว่าจะต้องผ่านในข้อสอบของเขาซึ่งเป็นSprott Shaw College English Assessment Exam หรือว่าเป็นข้อสอบวัดภาษาโดยตรงของสถาบันนะคะซึ่งตรงนี้จะสอบได้ฟรีนั่นเองค่ะ All right. So for mental health and addiction worker, at least we need IELTS at least 6.5 overall band score. And also dental assistant 6.5, but the rest, pharmacy assistant, and then medical office administration, health unit clerk, you only need to take our online English and math assessment exam, and this is free. ก็ถ้าเกิดว่าเป็น mental health หรือว่า addiction worker ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของผู้ช่วยทางด้านผู้ป่วยแบบที่มีความบกพร่องทางด้านจิตใจหรือว่าทางแบบว่าเหมือนติดบุหรี่หรือว่าติดแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเป็น addiction เนาะอันนี้ค่ะหรือว่าจะเป็น dental assistant หรือว่าเป็นผู้ช่วยของทำฟันตรงนี้ค่ะจะใช้ IELTS 6.5 นะคะซึ่งถ้าเป็นกรณีที่เป็น pharmacy หรือว่าเป็นผู้ช่วยทางด้านการสั่งจ่ายซื้อยาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นเหมือนแบบว่าแอดมินทางในออฟฟิศของทางฝั่ง healthcare ตรงเนี้ยค่ะจะใช้แค่เป็นของ SSC หรือว่า Sprott Shaw College English แล้วก็สอบ math นะคะสอบเลขแล้วก็สอบอังกฤษฟรีโดยทางของ college ของเขาได้ฟรีค่ะแต่ว่าจะต้องสอบ2 ตัวทั้งอังกฤษแล้วก็เลขเลยนั่นเองเนี่ย All right. Thank you. So this is how you become a registered healthcare assistant in Canada. So first, you complete our program, which is a 1 year and 2 months or 66 weeks program. And then after you complete the program, you apply for your registration in the registry office. This is the registry office, care aid and community worker registry. And then once you submit it, you can submit it online. Okay. And then once you submit all your credentials or applications to the registry office, there will be credentials verification. So the registry office will contact Sprott Shaw just to confirm if you are a graduate with us. And then once we verify that, yes, they are a graduate from our college, and then the registry office will confirm or give you their license registry number. So that will become
you can now call yourself as licensed healthcare assistant. ว้าวถ้าเกิดว่าสำหรับการที่เป็น License Healthcare Assistant หรือว่าเป็นคนที่มีทางด้าน License หรือว่าใบอนุญาตการทำงานเป็นผู้ช่วยของทางด้านสายสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะการที่เป็นตรงนั้นเนี่ยจะต้องเริ่มจากการที่เราเรียนคอร์สของเขาเป็นHealthcare Assistant เป็น66อาทิตย์หรือว่า1ปี2เดือนพอเราเรียนจบแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปสมัครกับทางกรมสุขภาพของเขาหรือ Care Aid ตรงCommunity Worker ตรงเนี้ยค่ะไปสมัครกับเขาเป็นออนไลน์นะคะพอสมัครกับเขาเรียบร้อยค่ะทางฝั่งกรมสุขภาพตรงเนี้ยค่ะก็จะมาถามสปอร์ตชหรือว่าถามโรงเรียนว่าการนักเรียนคนนี้ได้จบตรงกับทางสถาบันจริงหรือเปล่าค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าสปอร์ตชตอบตกลงว่าจริงก็จะสามารถที่จะได้ไลเซนส์เขาก็จะให้เป็นนัมเบอร์ก็ได้ไลเซนส์มาเลยทันทีนั่นเองค่ะ All right. But how about how to become a licensed practical nurse in Canada? So this is the process. So first is you have to complete our practical nursing program, which is 75 weeks. And then after you complete our 75 weeks program for practical nursing, you apply your license to the NCAS. NCAS is a registry office here in Canada who will do the skills exam. So there will be two exams that you need to pass for practical nursing. First is skills exam, which is actually conducted by the NCAS, or this is a registry office for licensed practical nurses. And then after that, go for registration for the BCCNM. This is another registry office who will do the evaluations of your credentials, and then they will do the employment and registration history. So they will do all the verifications, your work experience, your school credentials. And then once you pass the NCAS exam or the skills exam, okay, just to make it easier, it's a skills exam. Once you pass the skills exam, then you can apply for registration. And then once you pass the NCLEX exam, this is NCLEX exam or the licensure examination for practical nurse here in Canada. So you will become, once you pass the two exam, the skills exam and this one, the NCLEX exam or the licensure examination, then you can become a practical nurse or licensed practical nurse. For the skill exam and then the last exam, is that like the writing exam or usually how is it like? Okay, skills exam is no writing, okay, just skills, purely skills. They will be given scenario, like they will do simulation, okay? Like they will be in a facility where they will be given cases or a scenario, okay, and then they will show their skills. Okay, so that's a skills exam. If they pass a skills exam, then they can take the NCLEX exam or the licensure examination. The NCLEX exam is just purely a theory, okay? Just a written exam. Okay, sure. อันนี้นะคะก็คือถ้าเกิดว่าทำยังไงถึงจะได้เป็น license practical nursing นะคะซึ่งเริ่มแรกก็คือเราจะต้องจบในเรื่องของคอร์ส practical nursing กับทาง Sprott Shaw ก่อนนะคะแล้วก็ไปสมัคร2ข้อสอบแรกก็คือ NCAS นะคะเป็นข้อสอบเป็น skill exam หรือว่าเป็นการสอบแบบว่าเขาจะให้ scenario หรือว่าเป็นให้แบบเหมือนเหตุการณ์จำลองมาอย่างเงี้ยค่ะว่าถ้าเกิดว่าคนไข้เป็นแบบนี้เราจะต้องทำยังไงอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นการสกิลเหมือนดูว่าสกิลหรือว่าทักษะของเราที่จะตอบสนองหรือว่าที่จะทำแก้ปัญหาตรงนั้นนะคะคืออะไรบ้างนั่นเองนะคะแล้วก็ก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นข้อสอบอีกอันหนึ่งที่เป็น theory หรือว่าไปทางทฤษฎีนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะพอเราผ่านทั้ง2อันแล้วค่ะเขาก็จะไปในเรื่องของ BCCNM ซึ่งเป็นเช็คในเรื่องของว่าเราทำงานที่ผ่านมาประสบการณ์ทำงานของเราอันนั้นจริงหรือเปล่านะคะแล้วก็ในเช็คในเรื่องของการเรียนนะคะว่าเราเรียนกับ Sprott Shaw จริงไหมนั่นเองนะคะพอเรียบร้อยแล้วค่ะก็คือจะได้เป็น register เป็น practical license นั่นเองค่ะ Okay, so good news for all of you, because Sprott Shaw College, since we are one of the oldest college here, we have a very high passing exam for our graduates. So these are all the campuses.
and you see the percentage, the passing percentage. So we're very happy to just, share this to you. So mostly of our graduates, okay, they get the licensure examination and they work in the industry. ก็อันนี้นะคะจากเมื่อกี้ที่แบบว่ามีทั้งข้อสอบทั้ง2แบบอันนั้นนะคะก็อันนี้จะเป็นตารางที่ให้ดูว่าแคมปัสทั้งหมดที่ Sprott Shaw มีอะค่ะก็จะแบ่งเป็นตามจังหวัดนะคะซึ่งแต่ละที่อะค่ะเขาก็จะมีว่าทั้งหมดเนี่ยก็จะมีผ่านตั้งแต่90%ขึ้นไป100%นะคะก็ดังนั้นจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่สอบแล้วก็ผ่านได้เลยเส้นจริงทำงานจริงในโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้ค่ะ Okay. All right, so that's for the healthcare programs. Now we go to early childhood education. เมื่อกี้ก็คือจะเป็นเรื่องของพยาบาลนะคะ ตอนนี้จะมาเข้าถึงเรื่อง ECE หรือว่าทางการดูแลเด็กนั่นเองค่ะ So this program is offered for international students. First is we have early childhood education, the basic. The basic is only 45 weeks. We also have a diploma, which is a 77 weeks. The difference between the two is basic is if you want to work as an early childhood assistant only, but for diploma you can teach. Okay, you can teach infant and toddler, and you can also teach children with exceptionalities or children with special needs. อันนี้ก็คือจะเป็นคอร์สที่นักเรียนต่างชาติที่จะสามารถเรียนได้ทั้งหมดเลยนะคะก็จะมีเป็นเบสิกกับดิโพมานะคะซึ่งคอร์สตรงนี้ค่ะจะแตกต่างกันตรงที่ถ้าเป็นเบสิกจะดูแลนักเรียนเด็กๆเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบดิโพมาค่ะนักเรียนที่เข้าไปเรียนแล้วค่ะจะสามารถจบออกมาแล้วเนี่ยจะได้เป็นอาจารย์นะคะก็คือเป็นครูสอนเด็กเล็กนะคะเด็กโตขึ้นมาหน่อยหรือว่าจะเป็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือหรือว่าเป็นเด็กที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะด้านอย่างเงี้ยค่ะเฉพาะทางเป็นเด็กพิเศษนั่นเองนะคะก็คือสามารถที่จะสอนได้ Okay, and then we also have ECE or early childhood education, infant and toddler, meaning this is a diploma, but focus more on teaching infant and toddler. So infant and toddler meaning these are normal kids. แบบแรกนะคะก็คือจะเป็นECE แบบ Infant and Toddler นะคะก็เป็นเด็กเล็กเลยนะคะก็คือสามารถสอนได้แต่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเป็นเด็กปกติที่เป็นเด็กเล็กนั่นเองค่ะเนี่ย And we also have early childhood education, the Montessori program. When we say Montessori, this is you can teach group of students. Okay, and then this is an 80 weeks program. ก็ถ้าเป็นของ Montessori นะคะก็คือจะสามารถที่จะสอนเด็กเป็นกลุ่มเลยนะนั่นเองนะคะก็อันนี้ก็จะเป็น80อาทิตย์เป็นโปรแกรมที่ยาวถึง80อาทิตย์นั่นเองค่ะ So for those of you who wants to work in the education industry, so these are all your options. So just it depends on what you want, but I really strongly suggest you consider early childhood education, the diploma, because it has everything you need. It has also because for diploma, the first year is a basic, and then the second year is the specialization. So you will get the license to teach both infant and toddler, which is the normal kids, and you can also teach children with exceptionalities. These are with children with special needs. ก็ทั้งหมดอะค่ะจะแล้วแต่เลยว่าเราอยากที่จะเรียนแบบเจาะจงไปทางไหนนะคะแต่ว่าส่วนตัวของทางไมล่าเองเนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าให้เราเรียนเป็นECE แบบดิโพมาไปเลยเพราะว่าปีแรกค่ะเราก็จะได้เรียนแบบเบสิกนะคะแล้วก็ปีที่อีกปีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบที่เรียนในเรื่องของเป็นได้ไลเซนส์ในเรื่องของการสอนทั้งเด็กปกติแล้วก็เด็กที่มีความต้องการเพิ่มหรือว่าเป็นเด็กพิเศษนั่นเองค่ะ All right, so let's go ahead. Okay, so admission requirements. First is you have to complete our online application form in our website. So Opal can guide you for this one. And then before submitting the online application form in our website, you have to upload your passport copy, your school credentials,
And also, you have also to pass our entrance exam, English online assessment test. So we will arrange that one once we receive the application. And also we need also your COVID-19 vaccination records and then your TB test. So TB test must be done in Canada upon arrival. ก็ถ้าเกิดสนใจที่จะสมัครนะคะจะต้องมีการเช็คในต้องมีการกรอกนะคะเป็นกรอกใบสมัครออนไลน์นะคะแล้วก็เป็นหน้าพาสปอร์ตนะคะแล้วก็วุฒิการศึกษานะคะทั้งเป็นวุฒิการศึกษาในระดับขั้นสูงสุดนะคะแล้วก็เป็นทรานสคริปต์ใบการศึกษานั้นนะคะแล้วก็เรื่องของการภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เป็นโควิดนะคะก็หมายถึงว่าเป็นละครหรือว่าเป็นสมุดเล่มที่เราฉีดวัคซีนโควิดมาแล้วนะคะอันสุดท้ายที่ B-test ก็คือเป็นเรื่องของวัณโรคค่ะที่ว่าเราจะต้องมีเป็นเทสของวัณโรคซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องทำตอนที่ถึงแคนาดาแล้วนั่นเองค่ะ Okay, and please highlight also, Opal, that for them to, as soon as we receive the complete application form, the completed application form, we need at least $10,000 deposit to confirm their enrollment. อืม And this is refundable in case of visa refusal. Okay. ก็อันนี้นะคะหลังจากที่เราสมัครไปแล้วอะค่ะจะต้องมีค่ามาจำการจองที่นั่งนะคะ10,000 เหรียญนะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะจะสามารถที่จะรีฟันเงินได้ทั้งหมดนะคะถ้าเกิดว่าเราวีซ่าไม่ผ่านนั่นเองค่ะ Okay. So these are some of our photos from our students. ก็อันนี้จะเป็นรูปนะคะที่เป็นของนักเรียนนั่นเองค่ะ These are all healthcare students. เป็นทางสายสุขภาพนะคะ And these are how the work environment looks like in a real healthcare facility. So you will be taking care of these elderly people. อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศการทำงานนะคะถ้าเกิดว่าพอเราสนใจที่มาทำงานทางด้านสายสุขภาพเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ที่ดูแลคนแก่นั่นเองคนสูงอายุนะคะ So these are photos from our early childhood students, ECE students. อันนี้ก็คือจะเป็นรูปของนักเรียนทางที่เรียน ECE นั่นเองค่ะ This is having fun. So some of our graduation photos. อันนี้ก็คือเป็นรูปที่รับปริญญานะคะ All right. So let me just wrap it up. Since all healthcare programs that we mentioned, healthcare assistant, practical nursing, and all other healthcare programs, including ECE or early childhood education, has a big shortage here in Canada. So it means when you finish your studies here in Canada, you can apply for your work visa under the program of and under the sponsorship of the employer. Okay. And once you gain at least 1 year experience, 1 to 2 years work experience here in Canada, then you can apply for your PR or permanent residency under PNP program or provincial nominee program. So these are helpful immigration guide or links for you to check out. ก็คืออันนี้นะคะจะเป็นลิงก์เพราะว่าตรงเนี้ยค่ะในวันนี้ที่เราคุยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นสายคอร์สของสายสุขภาพนะคะหรือว่าจะเป็นคอร์สของECE หรือว่าเป็นคอร์สของการดูแลเด็กนะคะทั้ง2คอร์สเนี่ยจะเป็นสายงานที่ต้องการอย่างมากในเรื่องของการเป็นสายงานที่ต้องการซึ่งดังนั้นค่ะตรงเนี้ยเวลาที่เราเรียนจบไปแล้วอะค่ะและมีการทำงานมากกว่ามีการทำงาน full time 1 ปีจะสามารถขอ PR ได้ในภายใต้ที่เป็นของ BCPNP นั่นได้เลยนะคะซึ่งปกติแล้วค่ะด้วยความที่college เนี่ยจะเป็นเอกชนนะคะดังนั้นการที่เราจะได้วีซ่าทำงานนะคะมันจะมาจากการของสปอนเซอร์นายจ้างเพื่อให้เราได้วีซ่าทำงานหลังจากที่เราทำงานแล้วถึงจะมีโอกาสในการขอ PR นั่นเองนะคะก็คือการขอ PR ของเขาอะค่ะจะอยู่ภายใต้ BCPNP ซึ่งจะสั้นกว่าถ้าเป็นเรียนคอร์สอื่นนั่นเองค่ะ All right. So that would be all. Thank you so much for your time. I hope you
learn a lot from this webinar. So I'm Mhm. open to any questions or Sure. clarifications. Thank you so much, Maya, for your informative presentation today. We are now open for any questions as well. สำหรับใครที่มีคำถามนะคะสามารถพิมพ์ไว้ในกล่องข้อความหรือว่าเปิดไมค์ถามไมค์ได้โดยตรงได้เลยนะคะ Okay, I have few questions here already. First, let's say if the student doesn't have IELTS, like the exact score, can they have like are there any English course from Sprott Shaw that may be pathway into the career course as in ECE or healthcare like that? Okay, there's only one thing they have to remember. If it is a healthcare program, IELTS is a mandatory requirement. Okay, there's no exception. There's no Sprott Shaw entrance exam. No. But for other programs, except healthcare, they can take our free English and math entrance exam. โอเคก็อันนี้นะคะมีนักเรียนถามมาว่าถ้าเกิดว่านักเรียนที่ไม่ได้มีข้อสอบไม่ได้มีผลสอบทางด้าน IELTS มาเนี่ยจะสามารถเรียนได้ไหมหรือว่าจะมีเป็นคอร์สพาธเวย์หรือว่าเป็นคอร์สภาษาอังกฤษแล้วก็ค่อยใช้คอร์สอันนั้นหรือว่าผลภาษาอังกฤษนั้นเข้าตรงได้หรือเปล่านะคะซึ่งอันนี้ไมล่าก็ตอบว่าไม่ได้นะคะมันเป็นเพราะว่าเขาเป็น mandatory หรือว่าเป็นที่จำเป็นที่นักเรียนจะต้องมี IELTS เข้ามาในการสมัครทางด้านของสายสุขภาพหรือ healthcare นั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอันอื่นพวก ECE หรือว่าเป็นอันอื่นที่ไม่ใช่ healthcare ค่ะจะสามารถสอบของข้อสอบของ Sprott Shaw โดยตรงได้เลยนั่นเองค่ะโอเค then for early childhood education if the student doesn't have any relevant work experiences or any relevant background can the student still be able to enroll? Yes, as long as they are at least minimum requirements, at least they are high school graduate in their home country. And yes, then we can accept. โอเคอีกคำถามหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นคำถามที่มาจากในเรื่องของการเรียน ECE หรือว่าการเรียนแบบที่ดูแลนักเรียนดูแลเด็กนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะมีคำถามที่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีแบ็กกราวด์หรือว่าไม่ได้มีเป็นการจบมาโดยตรงทางด้านดูแลเด็กเนี่ยสามารถสมัครเรียนได้หรือไม่นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็สามารถสมัครเรียนได้นะคะเพราะว่าเราจะใช้วุฒิแค่ม.6 นั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีวุฒิม.6 นะคะก็คือสามารถยื่นสมัครได้เลยนั่นเองโอเค for the co-op or practicum for the courses at Sprott Shaw, a student asking if Sprott Shaw have any partnership with like industry workers or do they have to find their own let's say worker to get to work into in the period of practicum? No, Sprott Shaw will be the one to place them. We have partners already in the industry, so we will just place our students for practicum or for co-op. And do they get to choose or you just match them? I mean, are there any links? I mean, are there any lists that the student can choose, or is more of like? Oh, the campus will be the one to place them. So it depends on which campus they're studying. For example, if they're studying downtown campus, so within Vancouver area. Yeah. โอเคก็มีนักเรียนถามมาว่าถ้าเกิดในช่วงคอร์สหรือช่วงฝึกงานภายหลังอะค่ะที่จะมีในเรื่องของการที่ฝึกงานเราได้ทำงานแบบที่ได้รับเงินเดือนเนาะตรงนี้ก็ถามว่าตรงนี้นักเรียนจะต้องหาเองหรือว่าทางสถาบันมีไว้ให้นะคะซึ่งตรงนี้ไมล่าก็บอกว่าโรงเรียนเขามีพาร์ทเนอร์หรือว่ามีแบบมีงานมีเขาเรียกมีตำแหน่งงานหรือว่ามีเป็นบริษัทหรือว่าเป็นทางด้านงานที่เขามีพร้อมให้นักเรียนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับแคมปัสหรือว่าขึ้นอยู่กับว่าแคมปัสที่เราเรียนว่าเราเรียนที่แวนคูเวอร์หรือว่าเรียนที่เมืองไหนอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นถ้าเราเรียนที่แวนคูเวอร์งานของเราก็จะได้อยู่ในแถบแวนคูเวอร์นั่นเองค่ะthere's a student asking if after studying the course, can they get postgrad work permit? Okay, that's a good question, but there is an exception for that one. Postgraduate work permit is only available for publicly funded
funded college or publicly funded universities in Canada. So all private college like Sprott Shaw cannot offer PGWP. But I tell you, PGWP, if you study in a publicly funded college or university, it will take you to study, you have to study 3 to 4 years at least to get your PGWP. So the investment financially is very big because you will be studying more than 3 years to get your PGWP. And in fact, if you study those kind of programs in a publicly funded college, PGWP doesn't secure your future. Come to think of it, if you study healthcare assistant program that only take you 1 year and 2 months to finish, and after that you can work full time, while the other student is still studying in a university or in a publicly funded college. So I don't think that's a good idea to invest more money and time. มีนักเรียนถามว่าถ้าเรียนของที่ Sprott Shaw เนี่ยจะสามารถได้ postgrad work permit ไหมนะคะหรือว่าเป็นวีซ่าทำงานหลังเรียนจบของรัฐบาลที่ให้นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะไม่ได้เป็นเพราะว่าที่ postgrad work permit นะคะที่เราจะได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเรานักเรียนจะต้องเรียนทางด้านของทางในมหาวิทยาลัยรัฐบาลนะคะซึ่งไมล่าก็แจ้งว่าถ้าเกิดว่าเป็นทางด้านสุขภาพค่ะมหาวิทยาลัยรัฐบาลจะมีคอร์สตั้งแต่3 ปีถึง 4 ปีขึ้นไปที่จะได้เป็น postgrad work permit นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะของ Sprott Shaw เองเนี่ยที่เป็นโรงเรียนเอกชนนะคะเขาจะมีตั้งแต่1 ปี 2 เดือนนะคะซึ่งหลังจากที่เราจบไปแล้วค่ะก็จะสามารถที่จะทำงานได้เลยเช่นกันนะคะแต่ว่าจะต้องเป็นในเรื่องของการสปอนเซอร์จากนายจ้างเนาะแต่ว่าอีกอันนึงอะค่ะก็คือ postgrad work permit อะค่ะเขาจะไม่ได้การันตีว่านักเรียนจะมีงานหลังจบนะคะก็คือจะเป็นเหมือนเป็นวีซ่าทำงานลอยๆมาให้เรา3 ปีแต่ว่าอันนี้ของเขาก็แจ้งว่าถ้าเป็นของ Sprott Shaw เองเนี่ยเขาก็คือมีพาร์ทเนอร์ไว้อยู่แล้วตรงเรื่องของการที่จะให้นักเรียนทำงานในช่วงโคออปตรงนี้ได้อย่างนี้ค่ะประมาณนี้So there's a student asking if she's already a nurse in Thailand and then she's already graduated in nursing in bachelor degree in nursing. She's wondering if she can directly take the license BCCNM directly. Yes, she can, but she has to do all the assessment actually through the registry office. She has to submit that directly to the registry office, and the registry office will evaluate her credentials and requirements if she is qualified. So basically they will contact the school in Thailand, is that right? Or how usually it is? No, the applicant from Thailand should submit her application through the website, okay, where she has to complete the application form. And then once the BCNMM receive the application, they will do all the assessment and evaluation to check if the applicant is eligible to take the skills exam. โอเคก็มีนักเรียนนะคะถามมาว่าถ้าเกิดว่าเป็นพยาบาลมาแล้วที่ไทยทั้งจบปตรีมาจบปตรีปโทที่พยาบาลมาแล้วนะคะสามารถสอบไลเซนส์ได้ไหมซึ่งสอบได้แต่ว่าเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบเช็คก่อนนะคะเหมือนแบบเขาจะให้ลงไปในให้สมัครในลิงก์นะคะแล้วก็พอสมัครแล้วค่ะทางกรมสุขภาพเขาก็จะเช็คในเรื่องของแบบว่าเช็คการทำงานเช็คเรื่องเครดิตอะไรอย่างนี้ค่ะก่อนที่จะให้เราสอบนั่นเองค่ะดังนั้นก็คือสามารถที่จะสอบได้แต่ว่าเขาจะมีการกระบวนการเช็คก่อนที่จะได้สอบนั่นเองนะคะ And also highlight as well, even if they are qualified to take the skills exam, remember this is a skills exam and they don't have any work experience as a nurse in Canada. So 90 to 95%, they will fail the exam. So that is why it's very important to study first through our postgraduate certificate in nursing, because this will prepare them to pass the exam. อันนี้ไม่ได้ก็คือเสริมมานะคะว่าถ้าเกิดว่าอันเนี้ยด้วยความที่การสอบไลเซนส์นะคะมันจะมีอันนึงที่เป็นสกิลหรือว่าเป็นทางการสอบแบบวัดระดับเรื่องของทักษะอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงเนี้ยค่ะ
90-95%ถ้าเกิดไม่ได้เรียนมาค่ะก็จะไม่ได้ผ่านข้อสอบตรงนี้นะคะเพราะว่าเขาจะมีการสร้างสถานการณ์หรือว่าถามสถานการณ์ที่มันอิงกับของแคนาดาดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการเรียนมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำงานทางด้านพยาบาลในประเทศแคนาดามาก่อนก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างตรงนี้นั่นเองค่ะโอเค Also, I have one last question here. She's wondering for if she want to go into ECE, are there any like step to go into or anything like nursing that they have to go before that they have to take the basic first, or are they just they can just take whatever they like? Okay, my suggestion is if they are coming from Thailand, it would be best if they will take our ECE diploma, which is a 75 weeks program, because for visa application purposes, it will give them at least 2 years visa, study visa, rather than enrolling only ECE basic, which is only 45 weeks. So it will only give them 1 year visa. So there's a big difference. And anyhow, in any event that they will change their mind while they are in Canada, they can just downgrade to ECE basic if they want. But if they can continue, then that's my best suggestion. They have to finish ECE diploma because that will bring a big difference in their future. อือฮึอันนี้นะคะก็มีนักเรียนถามมาว่าถ้าเรียนทางด้าน ECE จะมีขั้นตอนเหมือนพยาบาลไหมนะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะเขาก็แนะนำว่ามันจะไม่ได้มีขั้นตอนแบบพยาบาลนะคะแต่ว่าเขาจะให้ดูในเรื่องของการขอวีซ่ามากกว่าเพราะว่าถ้าเรามาเรียนแบบเบสิกอะค่ะคอร์สมันจะค่อนข้างสั้นดังนั้นก็เราก็จะได้วีซ่าแค่ประมาณตามคอร์สก็คือประมาณเกือบปีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาเรียนเป็นแบบดิโพลมาเลยอะค่ะคอร์สมันก็จะยาววีซ่าของเราก็จะมียาวขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการที่ได้การหางานมันก็จะมีโอกาสมากขึ้นนั่นเองค่ะ I have two questions to confirm you if for ECE for practicum for ECE is it paid practicum and another one is for let's say if the student go to basic ECE basic first and do you have any connection or partnership that the worker can sponsor the work permit for the student? Yeah, that's a good question. First question is confirm if it's paid or non-paid. So Right. since that's not a co-op program, so ECE don't have a co-op program or co-op incorporated in the program. So it means practicum means there's no pay. Okay. This a practicum. It's just an exposure for them. Okay. So that's related to their studies. Unlike HCA or healthcare assistant, there is a co-op incorporated in the program. When we say co-op, it's a paid work placement. But for ECE or early childhood education, there is only practicum. And on the second, okay, can you just translate first that one? Sure for อันนี้คำถามแรกนะคะก็คือถามว่า practicum ที่เป็นของ ECE เนี่ยอันนี้คือได้รับเงินหรือเปล่านะคะซึ่งจากไมล่าก็บอกว่า practicum มันจะแตกต่างจาก co-op นะคะเพราะว่า co-op อะค่ะก็คือเป็นการฝึกงานที่ได้รับเงินเดือนนะคะแต่ว่า practicum ของถ้าเป็นของ ECE เนี่ยจะเป็นการฝึกงานแบบที่ไม่ได้รับเงินเดือนนั่นเองค่ะ Yeah. Okay, for the second question, if there are employers willing to sponsor their work visa, yes, as mentioned earlier, there is a big shortage in Canada, not just only in Vancouver, but whole Canada. There is a big shortage for early childhood educators. So it means that when you graduate, there is an overwhelming job opportunities for early childhood educators. All you need to do is to do well in your practicum, because some employers, if you really do well in your practicum, they will like you or they will hire you after you graduate. ก็คำถามที่2นะคะก็คือนักเรียนถามมาว่าถ้าเกิดว่าทางสถาบันนะคะมีคอนเน็กชันนายจ้างที่รับสปอนเซอร์วีซ่าให้ไหมนะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้ว ECE หรือว่าทางการดูแลเด็กตรงเนี้ยค่ะเป็นที่ต้องการของประเทศค่อนข้างมากก็คือไม่ใช่แค่แวนคูเวอร์นะคะแต่ว่าเป็นของประเทศแคนาดาเลยค่ะดังนั้นตรงเนี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเรามี performance ที่ดีหรือว่าเป็นการเหมือนแบบทำงานให้เขาได้ดีในตอนช่วงของการในช่วงของ practicum หรือว่าช่วง
ฝึกงานตรงเนี้ยค่ะก็จะสามารถที่จะทำให้ได้งานจากนายจ้างได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยเขาก็จะทำให้เราได้สปอนเซอร์จากนายจ้างได้เช่นกันจากตรง practicum ตรงนี้นะคะ okay, one more question. For the basic ECE basic, do you have online classes too? Online is only applicable for students who are already in Canada, not outside Canada. อืม The answer is yes, but only applicable to those students who are in Canada. โอเคสำหรับอันนี้นะคะคอร์สก็คือมีนักเรียนถามมาว่าคอร์สจะมีเป็นออนไลน์หรือเปล่านะคะซึ่งตรงนี้ก็จะไม่ได้มีเป็นออนไลน์นะคะออนไลน์จะมีเฉพาะนักเรียนที่อยู่ประเทศแคนาดาแล้วนั่นเองนะคะโอเค one second here. One more question regarding healthcare. The student asking if do you have any suggestions if the student is currently a doctor in Thailand and where what pathway do they go to and then how usually they do in Canada? Okay, so as a doctor, okay, you don't have any background or work experience in Canada. So normally you have to do first the basic here, which is healthcare assistant, just to get you, in to get a work experience in the industry, and then followed by maybe he can upgrade to practical nursing or nursing later on, because obviously becoming a doctor or having a licensed doctor in your home country doesn't allow you to practice your license here in Canada. So everything here is about license in Canada. So you have to start from scratch, really. ก็ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นนักเรียนมาถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นสำหรับคนที่จบหมอเฉพาะทางมาจากที่ไทยนะคะก็เขาจะส่วนมากเขาจะทำอะไรกันที่ประเทศแคนาดาเนาะตรงนี้ค่ะก็ด้วยความที่ของไมล่าก็แนะนำบอกว่าการที่เราจะมาแคนาดาค่ะทุกอย่างมันจะมีการแบบสอบไลเซนส์หมดเลยนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะถึงแม้ว่าเราได้ไลเซนส์มาจากที่ไทยแล้วอะค่ะหรือว่าเป็นแบบเป็นวุฒิหมอจากที่ไทยแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้สามารถ transfer หรือว่าโอนหน่วยกิตมาที่ได้ทันทีอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็คือเหมือนเริ่มจากศูนย์เลยนั่นเองนะคะในการที่จะเริ่มเป็น healthcare assistant แล้วก็ขึ้นไปเป็น nurse แล้วก็ตามนั้นไปเรื่อยๆตามที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ค่ะดังนั้นตรงเนี้ยการที่เราที่จะมาทำตรง healthcare ค่ะจะต้องมีไลเซนส์ทุกอย่างมันก็เลยจะไม่สามารถที่จะเอามาจากที่ไทยได้นั่นเองค่ะ yeah I think that's one more question sorry for the as the Sprott Shaw College is private school, do you happen to know if the student can have what's it called spousal work permit come together just like how public can? Okay. So if you want to bring your family dependents with you, if you're studying with Sprott Shaw, it's not possible because we are a private college. It's only possible if you are studying in a publicly funded college or in a publicly funded universities. So my suggestion is, stabilize or just go first and have a stable job. And then after 1 year, for example, you finish your study and then you will get a work permit. If you get a work permit after 1 year, you will be working full time in the industry. That's the time you bring your family with you. And I think that's the most practical way of getting your family from your home country, because at least you will be able to guide them, and then your spouse also can work full time. โอเคก็คืออันนี้นะคะด้วยความมีนักเรียนถามในเรื่องของการที่ถ้าเป็นสถาบันเอกชนนะคะจะสามารถพาครอบครัวติดตามมาได้หรือเปล่านะคะซึ่งตรงนี้ค่ะของ Sprott Shaw เองเนี่ยจะไม่สามารถพาครอบครัวหรือว่าลูกติดตามได้ในช่วงตอนเรียนนะคะแต่ว่าจะสามารถเขาก็เลยแนะนำว่าให้เรียนไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะพอเรียนเสร็จแล้วก็ตอนช่วงทำงานเนี่ยก็จะสามารถที่จะสปอนเซอร์มาได้เวลาเรามีวีซ่าทำงานแล้วนั่นเองค่ะดังนั้นตรงนี้ค่ะถ้าเป็นของ Sprott Shaw เองด้วยความที่เขาเป็นเอกชนนะคะจะไม่ได้สามารถมีครอบครัวติดตามมาได้ตั้งแต่แรกนะคะแต่ว่าก็จะสามารถติดตามได้หลังจากที่นักเรียนได้ทำงานแล้วนั่นเองค่ะโอเคlast question. Sorry, such a long last question again. This is asking about the payment. Do you have any payment plan for Sprott Shaw College?
Yeah, so as I've said, our minimum deposit for all programs is at least 8,000 to 10,000 to confirm the enrollment. The remaining fees, the remaining balance of your tuition fee, you can pay that in 3 to 4 installment while studying. โอเคมีนักเรียนถามในเรื่องของการแบ่งจ่ายค่าเรียนนะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะสามารถแบ่งจ่ายค่าเรียนได้นะคะเริ่มแรกอะค่ะก็คือเป็นการที่จ่ายจองที่นั่งนะคะก็คือจองที่นั่งตรงเนี้ยค่ะจะเป็น 8,000 หรือว่า 10,000 เหรียญในเรื่องของการจ่ายเพื่อจองที่นั่งก็จะแล้วแต่ว่าคอร์สเป็นคอร์สไหนนะคะซึ่งหลังจากนั้นนะคะจะสามารถแบ่งจ่ายได้เป็น 3-4 ครั้งนั่นเองค่ะโอเค I think I just please tell them that if they are planning to study with us, so the next available intake for them, we have January 15. I think January 15 is the most ideal for them because they're preparing from overseas. So they will apply for the visa from overseas as well. So we have January 15, and please highlight as well, Paul, that our program for all healthcare assistant program and early childhood education program, this program is easily be filled because there is a big shortage here in Canada. So our local students and other international students are really like craving for one slot. Okay, so if they want to join for January 15, they have to enroll as early as possible. อันนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดสำหรับนักเรียนที่สนใจสมัครนะคะรอบล่าสุดรอบที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นมกราวันที่15นะคะซึ่งจะเป็นรอบที่ยังเปิดรับอยู่นะคะแต่ว่าณตอนนี้เนื่องจากที่เป็นอาชีพที่ขาดแคลนนะคะก็จะมีนักเรียนที่จะสมัครมาค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นตรงนี้ถ้านักเรียนคนไหนที่สนใจนะคะแนะนำให้รีบติดต่อเพื่อจะขอสมัครได้เลยนะคะ one question here regarding to the tuition fee. Just wondering if you have any scholarship inside the college that maybe help the student for financial. But for now, we only offer, okay, this is only limited scholarship program. So we only offer at least for healthcare programs, we offer $500 to $800 discount from their total program fees. And for early childhood education, we can offer at least 1,000 Canadian dollars scholarship or discount from their total program fees. Okay. This is until only October 30. So this scholarship is only under until October 30th. So yeah. Are there anything that they have to do to get scholarship? No, it's automatic once they are enrolled. โอเคก็จะมีนักเรียนถามมาในเรื่องของทุนการศึกษานะคะซึ่งตรงเนี้ยค่ะเขาบอกว่าณตอนนี้นะคะก็จะมี500 ถึง 800 เหรียญลดจากค่าเรียนสำหรับการเรียนแบบ healthcare หรือว่าสายเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็เป็นประมาณ 1,000 เหรียญแคนาเดียนสำหรับ ECE นั่นเองค่ะโอเค I think that's all for now 1 2 3 say cheese Perfect. Thank you so much, Myra, and everyone that joined us today. Thank you so much and have a great day, you guys. Thank you so much. Bye bye. Bye bye. Bye. ค่ะ ได้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ